Bapak Bung Karno presiden, kenapa burung Garuda dibiarkan terbang tinggi meninggalkan kita, dan kenapa kita ada di sini? Aku mau goreng di angkringan MBM, bukan di sini tempatku. Kau hanya diam dan hanya bisa tersenyum tertawa. Aku panik kalau tahu nanti dimakan tikus, gimana tikus kantor rakus. Apalagi nih, kenapa panggilnya burung Garuda yang kayak gini? Ini mah burung emas, Garuda emas. Gak cocok ini buat bayar utang negara cocoknya. Tolong gantilah, aku khawatir malah dimakan tikus. Ya aduh, aku khawatir sekali Pak Presiden, tikus-tikus ini liar. Apa jadi embat, apalagi burung ini. Mereka bisa saja sewa dan beli sayap dan jadinya burung kita yang dimakan. Emas mahal sekarang. Tahu emas makin tahun makin naik. Hei, jangan kabur kau, pemakan uang rakyat, pencetak utang besar negara. Jangan lari kau. Aku akan memanggil teman-temanku. Oh benar, kau memanggil teman-temanmu. Oh kau jangan lari, aku suka emas yang bisa terbang. Kami adalah pemangsa emas, kami semuanya. Tunggu balasanku ya, awas kau.